Адӕймаджы фӕлгонц ирдӕй равдисын, йӕ миддунейы раргом кӕнын, нӕ бӕстӕйы алыварс ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмбӕлон ахорӕнтӕй равдисын алкӕмӕн йӕ бон уый равдисын нӕу. Иуыл рӕсугъд професситӕй сӕ иу, нывгӕнӕджы професси. Абон ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн ацы дӕсныйады. Дӕ бон хорз, Алан! Байрай, Стелла! Мӕн тынг цымыдис кӕны нывгӕнӕджы дӕсныйадмӕ мӕ абон нӕ телекӕсджыты дӕр фӕнды базонгӕ кӕнын ацы дӕсныйадимӕ. Баххуыс мын кӕндзыстут? Дӕргӕнӕн мын нӕй, къола дын баххуыс. Мӕ фыццаг дӕ куыст цӕмӕй райдайыс? Джаголыл бахизын, рухсытӕ судзын, хӕмӕ рухс куы нӕ уа, уӕд талынг схъомӕс афтӕ нӕ. Раст у. Музейы дӕр сас рухсытӕй фенын байдайы, выставочный залты дӕр рухс у сӕйраг. Талынгӕн ницы Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый дыккаг мӕ раивын, кусынмӕ куы хъавынад исы бон. Гыццыл абадын, афтӕ схонӕм медитация, релакс, куыд тӕрсӕмӕй. Муза дӕм ӕртӕха. Муза нӕуи дӕр вӕййы. Ӕз та зӕгъон, мӕ музамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уӕд Алхатт уымӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕса нӕ куысты баззайдзӕн. Мӕ абадын гыццыл ахъуыды кӕнын. Мӕ фӕстӕ райдайын кусын, кӕд мӕ фӕфӕнды, уӕд. Ну, махӕн рухсдӕр сыгъд у, нӕ пысултӕ ивын дӕр нӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй уал райдайӕм. Райдайӕм. Хъусӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ ӕрмӕджытӕ сывӕрӕм сӕ. Уый фӕстӕ райдайдзыстӕм кусын. Уӕдӕ райдыдтам. Райдыдтам. Кистытӕм дӕр хӕссой. Машуристы ма кистытӕ, ма краскотӕ, ӕртӕ у разбавитель, ай та у солярка, ай мидӕг кист, чемӕй краскона куы Над иннӕимӕ мост хӕццӕ уна? Хӕццӕ кӕнын дӕр сӕ хъӕуы тхемӕ живопись, ай тхе живопись у. Дӕр сӕ хъуымӕ хӕццӕ кӕнын сӕмӕй дӕсы эффект хъӕуы хуыздӕр хъӕуы саразай мест ирвӕрай. I get no sleep. I keep thinking I'm in too deep. Кӕд искуы ӕрдзыхъӕбыс уыдтӕ, фӕлӕудаис? Кӕм Ирыстоны чи райгуырди, кӕнӕ нӕм ӕрдзыхъӕбысы уыд. Мӕ дардмӕ фӕкӕсыс, уӕдӕй уыныс плӕнттӕ, уыдысты крупный план Шура, фӕстӕ ноджы, ноджы ма дардта перспектива хуыйны. Уымӕ гӕсгӕ тоналностӕ дӕр вӕрынч афтӕ. Ен разӕй дын кӕрдӕг куыд цъӕх уа, уый фӕстӕ дӕр дын цъус ӕндӕрхуызон къуымау гыццыл ӕндӕрхуызон, уый фӕстӕ ноджы ӕндӕрхуызон мӕ хӕхтӕ та бынтон дард. Мӕ уымӕ гӕсгӕ живописӕн дӕр ис йӕхи сокӕттӕ, йӕхи построениятӕ схонӕм. Ерын ашы куыст у, уӕ хъуыдыйы шы уыди, уый хъусмӕ рахаста. Ем бирӕ нывгӕнджытӕ хофтӕ розынчмӕ, ӕрдзы хъӕбысмӕ ашӕуынч. Этюд ныффыссы, ты рхӕссынмӕ йӕ мастерской кӕронмӕ фӕвӕй кӕнӕд дӕр бынаты ахӕм нывгӕнджытӕимӕ сӕ профессионализм ӕви бынаты цалдӕр минутмӕ гӕнӕн и офисса. Ачараза дӕр гӕнӕн зӕгъӕм мастихинӕй сӕд мастихин тау нӕ When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. Нывгӕнӕг суӕвын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон хъуыддаг нӕу ӕмӕ ӕз иу бонмӕ дӕсны нӕ фестдзынӕн. Фӕлӕ уал мах абон бафӕлвардзыстӕм бакусын ӕрдӕгарӕзт нывыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ дзаугӕрдтӕ. Ахуырӕнтӕн дӕр ис сӕхи техникӕ, куыд сӕ хъӕуы схӕццӕ кӕнын, кӕцы ахорӕн кӕцыимӕ хъӕуы. Схӕццӕ кӕнын уыдӕттӕ ма мын сӕ радзурут лӕмбынӕгӕй дӕр. Наш хамбары фыццагдӕр хъуамӕ пъланбарӕй сидӕфӕнды саразын нӕй. Уый тыххӕй ма ис, допустим, мӕнӕн пейзаж кӕй аразӕм, у рухсдаримӕ день, день, аууон, ирон аууон. Ма дӕ краска афтӕ хъуамӕ сӕвӕрай, цӕмӕй хъазой. Рухс ма аууон. Уымӕ гӕсгӕ ма ноджы бирӕ хуызы тональность цвет. Ма уыдон дӕр дӕхимӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕхи бакасти. Чи аразы тынг колоритный, чи гыццылдӕр хуызтӕ вӕры. Уымӕ гӕсгӕ дӕ хъуыды куыд у, уымӕ гыццылгай хӕццӕ кӕныс, цӕвӕрыс. Фӕсыди дӕ зӕрдӕмӕ, дарддӕр кусыс нӕ ногӕй, суалмӕ дӕр рауайадмӕ. Уымӕн хъӕуы азтӕ, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕнай. Ӕмӕ ис от природы дӕр и адам кӕдонӕн чувство цвета у генетический. Тынг ничего сӕ бирӕтӕн. Практика, практика, практика. Уымӕ гӕсгӕ Ройс ма дӕхимӕ куыд кӕсы, афтӕ бока. Сывӕр, фен, ма дын ам стейз дӕр фӕкӕсынӕн кӕд уынон ма дын нӕ уайы кӕнӕ кӕмдӕр феххуыс кӕнын хъӕдтӕм дӕр фӕкӕсынӕн. Природа воздух куы нӕ зила пейзажы, уӕд сӕвӕ афтӕ плакаты хуызӕн. Цыдӕр. Мӕм урс, урс хуыйны белила ма дын мӕ дӕр кӕнын. Ана это разбавитель, сами краската кӕрӕдзимӕ хӕццӕ кӕна йӕ тыххӕй, дӕфтӕры раздӕр. Уыдон та дын кисты хсӕнӕн. Допустим, еще кистӕй ничего кузыскӕттӕ фӕнды фӕивӕн йӕ дуртӕй, кӕрдӕгӕй, бӕлӕстӕй, ӕнӕз дын алкӕмӕй вохстардам шы плани аумӕй дӕ фӕрсы. Дуртӕй. Кӕсы дуртӕй. Кӕсйа. Уымӕй. Дур сахамвай схуыз. Офтем куы кӕсой цъӕх и все. Серый. Серый. Фӕлӕ лӕбынӕг куы кӕсат серый нӕу. Уӕдӕ? Дуне тонтӕй дуры мидӕг дӕр. Алыхуызон. Алыхуызон. Хурӕн кӕсӕй кӕсы, йӕуын кӕнӕм хъуымӕ аудон хъуымӕ ахъуыды кӕнай, мӕ цафтӕ раст цыдӕрӕй. Ӕндӕр ныв кӕнай иу дур ма дынджы хур иуырдӕм кӕсы, ма ауын иуырдӕм, иннӕ та иннӕрдӕм, уый дӕр раст нӕу. Ну, кӕй зӕгъын Асы нывмӕ гӕсгӕ да, уымӕ гӕсгӕ хур кӕсӕй кӕсы. Ну, нордыги. Ордыги не Нахам бокас. На. Мӕн ордыги. Урдыги ашырда. Ордыги ашырда. Мӕн ашы дурда зӕрдӕмӕ фӕсыд, на. Уымӕ гӕсгӕ Енши микӕна. Хом хъуамӕ уа светлый дӕр, рухс ашырдӕм хъуамӕ кӕлон та. Я он та иннӕрдыгӕй баззайа. Уымӕ гӕсгӕ ен дӕуӕн ӕз ма ис мӕнӕ сис сырх. Афтӕ. Сисӕй. Мӕнӕм дӕр разрывар. Махӕм цъӕхӕй бафтау гыццыл. Инцам урсмӕ дӕр гыццыл. Аш урс нукраскана май тӕригъӕд кӕн. Афтӕ кодтай. Разбавитель. Мӕ федта шитон дын гар талынгу. Гар талынгу. Ну, ма урска. Мӕн афтӕ разгӕ у. Шалымӕнӕ шыхъӕуи ройсамадмӕ. Фенолай. Хоме. Хо. Хъуамӕ гыццыл иуварсӕй айсай дӕ кист, ма та уым дӕр ахӕм мазок кӕнай сӕ. Ӕндӕр. О, дӕхирдӕм дӕр. Куыд дӕм кӕсы? Мӕ сырдӕм. Дуал кӕсыс, дӕхимӕ куыд кӕсы, афтӕ кус. Афтӕ хъуыды кӕмӕ дӕ, ничи дӕр кӕсгӕ кӕны, нӕдӕр дӕ исгӕ кӕны, бӕс ныфкӕ дур. Be sure be aware to hold on tight. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕз дурмӕ куы кӕсай, уӕд пӕты талынгдӕр бынатын кӕм и? О, мӕ сми хъуамӕ кӕна. Та, зывӕллӕт. Та талынгдӕр кӕн. Бӕччӕгӕн. Сахуронӕй? На, хахургай нӕ хъӕуы нывӕйнаг кӕ. Хахургай кӕны маляр. Садарӕзгӕнӕг. Мӕнӕ райс Витхема ende dat is taftamek nože. Wat om in nej dar tollengu. Om se dat tema noch ankos. Dat nom dar auch ankos roige ma vi rostau. Uma gäsgä på en fatalung där kan. Мӕнӕ ин шехуз райстай, уымӕй гӕнӕн и, уӕлӕ разӕй бафтауай, йӕ уым кӕм йӕ уырдӕм. Фыццаг кӕм сӕвӕрдтай, пӕты Мӕнӕ О, а уымӕн йӕ талынг фарс кӕм и, а уымӕн ӕй. Мӕнӕ ашырдыги. На, иннӕ фарс. Хашырдыги. Ильяш. Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ. А, мӕнӕ. Талынгдӕр фарс кӕм и, а уымӕн джи ависы краскӕ иу шалдар мазок рывӕр. Рывӕр, рывӕр, ма тӕрс. Живопись на орзы прямолиния-та. Геометрия на хо. Та ирон хас фазы горитяка. Афтӕ. Ма тӕрс, у дӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Уый дӕ дур уабу. Ӕмӕ сфӕнды йын кӕ. сывӕрӕм, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ басура, цӕмӕй сисгӕнӕны тынгдӕр саразын дуры хуызӕн. Уый тыххӕй хъуамӕ басура, ма расӕм нӕ куыстӕй. Кӕмӕн хъуына гӕнӕн и сывӕрын, кӕмдӕр ивӕрзты, кӕм йӕ Ма цӕмӕй кӕйдӕр дзы хъуамӕ схъаза йӕ скалайы хуыз. Стелла дневник там идея. No, no, ne Нахасыз деме деме. Абуды фонч хоман варта им мадам, най мадам нин куд. Каттана фаз на кухал да не варджинам да. Фунджи маша шамай. Напиратор зарад дарам мадам фашиди ише дур. Уе. Паппала дида. Фашиди зардама. When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. Okabzor живописи, па ма наше тон варес, уши то нема гума кам дар трвара, и дама гас кам оджи кам исрвара. И наше тон да соростой. На ганани точно хам мол сорозой. Инде кутроди. Мадама гас кам оджи кам ирваран. Оха. Мана хаммож. Ай дагъи дурыл не. Ум дарое не ростовдис, сое. Ое. Оказынка. Хей рухсу. Да ма кут касафта ноджи кам дартма. Фалдарашу ноджи. О! Нывгӕнӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцы дуне кӕны рӕсугъддӕр. Уый йӕ нывты равдисы ӕрмӕст ӕрдзы рӕсугъддзинад нӕ, фӕлӕ ма йӕхи цӕстӕнгас ӕмӕ йӕ тӕлмӕнтӕ дӕр. Нывгӕнӕг фыццаджыдӕр у сфӕлдыстадон професси, кӕцы фӕзынд рагзаманты, фӕлӕ абоны онг дӕр йӕ актуалондзинад нӕ фесӕфта. Цӕмӕй ацы профессийы кусай, уый тыххӕй дын фыццаджыдӕр хъуамӕ уа стыр курдиат ӕмӕ уый фӕстӕ та хъуамӕ ӕрвылбон дӕр дӕхиуыл кусай. Алан адон иуылдӕр дӕ нывтӕ сты, нӕ? О, иуылдӕр мӕ нывтӕ сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр сты тынг рӕсугъд нывтӕ, фӕлӕ мӕнӕн иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ мӕн ацы ныв фӕцыди. Кӕдӕй сныв кодтай? Рагӕй? Дуами нывтӕ саразын. Мӕ дӕ хъуыдымӕ цӕмӕ ӕрцыди ахӕм ныв скӕнын? Ирӕттӕмӕ? Къумотӕ. Воздушный шар. Ирӕттӕ дӕр нӕ фыдӕлтӕ киоск культурӕ ныууагътой. Ацы зӕххыл алчидӕр зоны, алыхуызон дӕр. Военный демократия райдай мӕ скифский, скифаг сызгъӕрин, бирӕ стӕртӕ, хъобайнаг мӕ Шаманнау дигӕнӕн ма тӕхын дӕр сахуырдай. Уымӕ гӕсгӕ алчи Воздушный шарыл нӕ? О, воздушный шар хуызӕн. Шар йӕ схонӕн зын у, ӕртӕ голджытӕй хуыд у, фӕлӕ. Мӕ мамӕ нӕ оценив та ахорӕнтӕ фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ныв серия хуыйны Тӕлтӕг хохӕгтӕ, забавные горцы. Рыссагау. Мӕ йӕ основной, йӕ сӕйраг хъуыды у юмор. Дӕ зӕрдӕмӕ кӕс фӕсыди, уый та у магазин, дукани. Елхъаны дукани, афтӕ хуыйны нӕ дӕр. Кӕмӕй кӕнын чалыхуызы дзаумӕттӕ, худ, жабыртӕ, хъаматӕ, уӕлидаргӕ дарӕс. И то кӕс у? Цалӕй, уый та 2010 азы. Фылдӕр та цы жанры нывтӕ уарзут? Мӕнӕ юмористон жанр, натюрморт жанр, пейзаж. Мама нывгӕнӕгы дӕсныйадӕн иуран лӕууӕн нӕй къуымагурӕй. Ног фӕндӕгтӕ, ног хуызтӕ, ног фактурӕтӕ, ног хъуыдытӕ. Иу хуызы куысттӕ кӕнай, уӕд мӕнӕн афтӕ у, мӕхицӕй зӕгъын. Уӕд лӕг нӕдӕр размӕ цӕуы, ма ӕддейӕ тагъд бафӕллади хабарӕй. Уырыссӕгтӕ зӕгъы, одно и то же кӕнай, уӕд мӕнмӕ неинтересно. Ну, нывгӕнӕг ахӕм профессимӕ хъуымӕ размӕ ссӕуы. Дӕ курдиат дӕр. Поиск нового, да. Уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр хъуамӕ кӕнай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive me when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. Ацы дӕсныйад цӕмӕ равзӕрстай? Кӕдӕй бамбӕрстай, ныв кӕнын дӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый? Афтӕ дын ӕй зӕгъджынӕн, ӕмӕ мӕ фыдымад уыдис ахуыргӕнӕг, нывгӕнӕг. Скъолайы куыста, черченитӕ дӕтта, рисование. Мӕ гыццылӕй ма ис атмосферӕ дӕн, хӕдзармӕ дӕр ин ӕмсыдысты учениктӕ. Уымӕ гӕсгӕ. Гыццылгай, гыццылгай. Краскатимӕ корхӕлгонд сӕ тафтаричти мӕ зӕрдӕмӕ маслани краскатан, растворительтан, штарнази тафахузанани. Холгоста, фломастерта, карандашта, бибита, свалун бибита орзу. Уымӕ гӕсгӕ гыццылгай куыддӕрты мӕ ӕфтарауӕн. Стӕй дӕ хъуыдымӕ кӕд ӕрцыди профессионалон ӕгъдауӕй ацы профессимӕ дӕ цард бабӕттын? Ахӕм рӕстӕг у, зӕгъгӕ, дыууӕ ныртӕккӕ гозӕй райдыдтон аразын пейзажтӕ, райдзахастон художественный салонмӕ, байкӕнынмӕ. Мӕ гыццылгай-гыццылгай нывгӕнджытӕй хостой кӕм искуы фӕлӕ ахуыр кодтой мӕ загътон, нӕ, никуы мӕхи хъӕдӕй нӕ уагътон. Сӕ рекомендацимӕ гӕсгӕ Тугъанты Махтубегимӕ ахуыргӕнӕндон бастан ӕртыккаг курсмӕ. Я 2000 азы фӕдӕн. Мӕ ӕз периодӕй абоны онг алы выставкӕйы, алы равдысты дӕр хайад исын. 2010 азы ма мын уыди персоналон равдыст дӕр. Афтӕ, куыст кӕнӕм. Рӕстӕг куы вӕййат. Цы кары хъуамӕ уай, цӕмӕй суай нывгӕнӕг? Ирма мӕнӕн искӕнӕм мӕ мӕ цард бабӕттон ацы Давай, да тӕккӕ стагейноршы, дивиши дуршы федтон сарастагмӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕ великий художник рауайчи. Ой. Алчидӕр постулмӕ дӕхи дӕхӕдӕг фӕндтӕ мимӕ куыд цӕвӕрай, уымӕ гӕсгӕ. Уырыссӕгты зӕгъдау нет недостижимых целей. Есть отговорка-то. Зивӕггӕнӕг, зивӕгдзинад. Або сом райдайджа, сом, сом райдайджа, сом, сом, сом ма стошаджа все. Мӕ фыццаг къахсӕф хъуамӕ саразай. Фыццаг. Училищемӕ борса оиди куӕд. Кӕд афтӕ фӕнды ма академический рисунок сахуырай, уӕд ӕвӕццӕгӕн училище кӕм райдайын, йӕ дарддӕр стӕй институт академимӕ фӕуай. Кӕмӕддӕр дӕхӕдӕг кӕд дӕм ис уыцы хъуыды, уӕд агур курс, краскӕтӕ, карандаш, гӕххӕтт, спорт, ахъулӕттӕ. Ма агур, ма агур, о. Чи зоны, сымвӕзадмӕ бахӕццӕ ӕмӕ сын ног ӕрхъуыды кӕнай. Лӕма Малевичы хуызӕн квадрат нал сныв Малевич рекламный ход ӕмӕ шеди автограф черный квадрат. Ще ценности черный квадрат бӕстӕ. Ще не дисакут там. Мӕ дӕ иуыл уарзон нывгӕнӕг та чи у? Ну, афтӕ зӕгъон ма мын иу ахӕм нывгӕнӕгимӕ ӕппӕты тынгдӕр ис мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕу. Гыццылӕй тынг сыдысты мӕ зӕрдӕмӕ Иван Шишкины нывтӕ, йӕ пейзажтӕ, хъӕдтӕ, бӕлӕстӕ, ёрызтӕ, стыр рӕсугъд нывтӕ мӕ уыдон. Уый фӕстӕ гыццылгай рӕстӕг сыди мӕ алыхуызон стилистикӕ лӕг уыдта ногдзинӕдтӕ, ног хъуыдытӕ. Бирӕ тыхджын нывгӕнджытӕй афтӕ мӕ бон иу адӕймагы зӕгъын нӕу. Ван Гог, Сальвадор Дали, уырыссӕгтӕм ис уырысы Шилов портретист тынг тыхджын портреттӕ фыссы. Нӕхимӕ дӕр, нӕхи нывгӕнджытӕй дӕр тынг бирӕ курдиатджын и нывгӕнджыты хсӕн. Иуӕй иннӕ хуыздӕр афтӕ цӕуынцӕй. Мӕ сымах портреттӕ ныв кӕнын нӕ уарзут адӕмы цӕсгӕ? Афтӕ ды зӕгъон, мӕ уарзын кӕйдӕр сбадын, мӕ ныв кӕнын уый мӕм кӕсы. Мӕн нӕу афтӕ зӕгъын. Закъазтӕ дӕр нӕ тыххӕй нӕ разынд, фӕлӕ куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мӕ нывтӕн се рдӕгыл адӕм сӕсгӕмттӕй, гыццылӕй, стырӕй, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй, фӕлӕ мӕхи куыд фӕнды, афтӕ саразын. Тыххӕй мӕ Дӕ фантазийӕ О, мӕхи фантазийӕ куыд афтӕ у. To give up who we are. So let's raise the bar and our cups. Рафиауӕн дӕр йӕ бӕллиц сӕххӕст. Come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. Балӕвар мын кодтой ныв дӕр. Спасибо Ага. большое. Дӕ хорз фӕндаг дӕр сӕххӕст ахуысин. Бузныг. To the stars. Looking, when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. Уӕдӕ Алана стыр бузныг уын абон мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ уӕлдай тынгдӕр базонгӕ кодтам ацы профессиимӕ. Махсӕм бузныг ӕрбазыдыстут. Иумӕ кӕй бакуыстам, уый тыххӕй дарддӕр дӕр ӕвӕццӕгӕн кусыстам нывгӕнджытимӕ. Бузныг.